Gdzie mamy punkt? Au. Ja to nakameruję. Tak agresywnie ono. Dawid raczej już na to nie robiła. Dawid, ja to kameruję, kiedy ci da co zrobi. A dasz to Ja to... Idę. Idę raczej. Daj maciczkę pustu, a ja już Macie na bok. Nie dawaj na mnie! Niechaj już. Ona już nie idzie do domu. Ona tam Tatjana, to niechaj! Ja widziałem moich! Niechaj już! Nie jesteś jak się boi! Nie zależy ci na tym, że jak płaczka pije jego osiczka. Anka, bądź cicho raczej. To jego połamił stany! Ty to widziała? Dosłownie to panki rusy. Ty buzera, rucaj, no moje to panki. Kiedy to było moje, to dasz co to by było. Teraz nie mam koty obóz. To ukazujemy ocowi. Jakub, ja to maszetką na gratę. Ja to mam na gratę. Że on jest tak